Isai bung 35. Sianthouna lamlian. Gamdai leh phaksap gam a kipak dinga, gamkeu in nuamsa in a pawn pak bangin a pak ding. A pak lun dinga, kipak tak leh lasa in nuam a sa ding hi. Lebanon thupina a kiangah piak ahi ding. Karmel leh Sharon kilawmna toh Toupa thupina a mu ding ua, i Pathian kilawmna toh. Khut hatloute hatsak unla, khut zawte kipsak un. Lungtang dawilokte kiangah hattakin om unla, lau kei un. Ngai un, na Pathian uh phulakna toh, a Pathian thukna toh a hong pai dinga, hon hondam ding, chi un. Huai hun chiangin mittawte mit hahsakin a om dinga, nangongte bil hihvakin a om ding. Huai hun chiangin khebaite sakhi bangin a tawm ding ua, pau theiloute leiin nuamsa takin la a sa ding uhi uh. Gamdaite ah tuite a hong phulkhe ding ua, gamkeute ah luite tui a hong phulkhe biabia ding uhi. Huchiin piaunel sa mahmah munte dil a hong suak dinga, lei dangtak mahmah tuinak a hong suak ding. Sehalte tenna a, a lupna uah loupa maute leh sikhapat toh a om ding. Huai hun ah, huan huaiah lamlian a om dinga, kongpi toh huai siangthouna lampi a chi ding uh. Mi thanghuai in lampi a tawn kei ding, himahleh huai mite adingin ahi zaw ding. Mi vialzinte ahi mihaite leng huaiah a mang kei ding uhi. Humpinelkai himhim huaiah a om kei dinga, sahing ne himhim huaiah a paitou sam kei ding uh. Muhphakin leng a om kei ding ua, himahleh tatsate bel huaiah a paitou ding uh. Toupa tatsate a kik nawn ding ua, lasa kawmin Zion a tung ding uh. Tangtawna kipahna a lutung uah a omta dinga, nopsakna leh kipahna a ngah ding ua, lungkhamna leh thumna a mang ding hi.